Hi, baengh orn mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv yie live stream diqv dien yie mbuo norm ga'hlen dorngx bun mbuo mienh muoz mangc oc. Lungh ndorm zanc ninh la'sic juangv. Guonv taux hitv norm ziangh hoc nor zungv lungh hlorng deix, mv nangc juangv aqv, mv nangc hnangv nyei hnoi juangv. Nyei hnoi se borngz sorng nzengc. Naaiv mienh muoz, mbuo nyei dorngx zungv duqv camv hnoi deix duqv lauh deix yiem live stream. Ih hnoi naaiv yie aengx live stream diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz mangc gaax yie mbuo naaiv biauv-hlen ninh fai nor orqc, ninh hnangv haaix maaih haaix nyungc oc. Naaiv hitv se lungh ndorm zanc, aav lamh deix siec norm ziangh hoc. Aav lamh deix siec norm ziangh hoc zungv ndau wuov mba'hnoi zungv cuotv aqv. Naaiv nyutc ziux daaih huaav hitv mbuo muoz-doic mangc zeiv naaic se mouc ninh la'sic nzueic. Naaiv gorngv taux ziux duqv wuov flycam nor se ninh se za'gengh butv duqv fai nor nzueic dangh aqv. Naaiv yie uix i norm jai orqc. Ndau ziex deix se buonc. Yie muoqv daaih, muoqv daaih zuangx naaiv. Naaiv biauv mv maaih nyungc, maaih jai caux norqc hnangv. Mv deix ndau maaih i norm ziepc nyeic. Yie ziux huaav mingh huaav maaih guanh. Naaiv mienh muoz yie mbuo kaav maaih yietc dauh, i dauh, buo dauh, bei dauh juqv orqc. Ih zanc ndau yie bieqc ndau deix. Butv jai naaiv se caux mienh nyanc. Mbuo mienh, mbuo nyanc hnangv, mbuo nyanc cuqv. Ndau se zungv uix duqv guanh jai nor, faix fitv citv. Aqv, cuotv mingh. Naaiv mbuo mienh muoz aac, maaih deix yiem go nyei zungv duqv lauh haic mv baac orqc. Daaih. Uix, hnangv ndau deix norqc. Mbuo uix haaix lauh ninh mbuo ganh daaih aqv. Naaiv maaih deix se faaux juqv jiex lamh. Oc duqv. Naaiv se uix liuz se yietc haeqv se ndaix faaux jiex lamh nzengc. Ov, ih hnoi lungh hlorng nzueic ov, muoz-doic aac. Naaiv gaax mangc naaic zien, naaiv nzueic gorngv. Hnangv deix live stream naaiv gaax, ninh mv nangc zien. Yiem biauv live stream uix jai orqc. Mbuo mienh muoz zungv duqv lauh haic mv buatc naaiv oc. Yie hiuv duqv maaih deix baav mienh muoz zungv duqv lauh haic ziex hnyangx, 20 faah ziepc hnyangx mbuo mv gaengh ganh ganh uix jiex jai. Maaih deix muoz-doic yiem huaav nyeic guoqv orqc, ziex dauh baeqv juoqc mbuo. Wuov zanc meih mbuo yiem huaav Laauh, yiem huaav Taiv deic uix jiex jai dungz hnangv. Yie zungv haiz meih mbuo gorngv meih mbuo heuc daaih nzuonx daaih bie wuov, yiem ziex huaav nyeic guoqv mingh aqv, mv maaih dorngx uix jai orqc. Mv maaih dorngx uix jai yaac maiv zuqc uix aqv. Mbuo qiemx zuqc nongc nor mbuo mingh wuov hlen maaiz hnangv. Mv baac hnangv yie mbuo naaiv nor se yie mbuo se ganh ganh, yie mbuo ganh ganh uix. Yie mbuo ganh uix daaih, cingx daaih kuv. Haaix ndau wuov, nyanc ziangx se faaux nzengc. Huv! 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 Ga'deix faaux, ga'deix faaux. Faaux nzengc wuov jienv jiex. Kaav ndau maaih i norm. Mv dauh dongz zungv zuov za'nyanc aqv. Ndau maaih nor, nor wuov, nor se zinh dorng, zinh dorng buoqc zengv gaux nyei, buoqc zengv jaux oc. Naaiv maaih i norm. Mv deix se i norm ziex nyeic, se jangx zunx duan deix. Zunx duan daaih wuonx naaiv lungh muonz se mbuo zorqv dang daaih diemv nzengc. Duqv taux mbuo mv diemv dang, mv dang juangv daaih jiex duan ninh ngaih mv duqv. Ninh maiv nangh, maiv haih nangh. Ndau se yie mbuo zungv uix zengv wuom nyei, uix zengv wuom nor haic. Jiex duan nyanc cuqv, nyanc hmeiv lorh haic. Hneiv yie aengx bieqc hun gaeqv lai bun mbuo muoz-doic mangc oc. Mangc gaax lai naaiv. Mv deix se la'maeng caux wuov la'buov, la'buov nqongc. Naaiv mbuo ganh zuangx daaih. Nor deix ziouc orv miev borngz sorng nziec daaih, daic yangh nzengc. Mv deix se dapv supv, dapv supv mv baac ndau wuov zinh dorng cuotv biangh hnangv, mv gaengh gauh zuqc maaih. Naaiv ga'ndiev deix la'buov. Zuangx zengv naaiv yienh sui, yienh sui deix se mbuo daaih nyanc nyiemz. Wuov lungh ndorm zanc se nziem haic. Deix se la'buov nqongc naaiv lai nzueic daaih, la'buov nzueic daaih ninh mv haih benx nqongc aqv, ga'naaiv. Cuotv laau hec nyei se daaih duqv diuh nqongc nyanc, ba'laqc longx daaih naaiv. Gorngv taux ninh gaic deix nor, aengx haih cuotv nqongc nzueic deix. Naaiv ba'laqc nzueic daaih maaih deix, maaih zungh baav se horpc maiv gaengh duqv nietv ziux yietc diuh. Lungh ndorm zanc juangv horc muoz-doic aac. Naaiv buoz naaiv nduan nzengc, duqv deix zungv gaux loh. Dorh zauv nzuonx aqv. Ndau yie mbuo zuangx zengv gamh ziex naaiv. Mv diuh se biouv hlaangv. Ninh guanh se wuov biouv jauh. Yie zorqv zoux zeiv, zuangx zeiv, zorqv gatv guangc dueiv mingh se zorqv naaiv biouv hlaangv daaih, nor deix zoux zeiv. Nzueic haic, mangc daaih aav lamh duqv nyanc naaiv huaav diuh, huaav diuh wuov mbuo buatc mv maaih normh, wuov normh ndutv yaac zungv bieqc cuotv biangh aqv. Taux zinh hnyangx nor se ninh nquai. Duqv mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc zengv meih mbuo nyei ziangh hoc oc, guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc yie live stream dien naaiv. Ndau caeng wuom wuov. Ba'laqc naamh zungv daaih nyutc ziux bieqc biauv daaih wuom gorm nzengc. Laengz zingh oc mienh muoz, yie zorqv dangh lai-hnaangx.